Балтаа Сыжипов метр 89 сантиметр үрдүктээх 110 килэ ыйааһыннаах. Тустуунан 15 сааһынан олох дьиҥнээхтик дьарыктаммыт. Бурятия государственнай университетын 13 сыллаахха бүтэрэн физкультура учуутал идэлээх. Билигин уокка норуотун кыннаат турнирын хапсаҕайга 15 сыллаах 38 титуллаах чемпионы болон 100 тыһыынча ылбыта. Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при бүтүн Россиятааҕы бастакы турнирга 42 киһиттэн охсон бүттайтан 300 тыһыынча хомуйулбута. Көҥүл тустууга Дьокуускайга Россия түһүлгэтин 16 сыллаах боруонса призера, Дмитрий Куайкин 16 сыллаах чөмпүйүөнэ, 18-19 сыллаах боруонса призера, Иван Ярыгин норуотун кытта турнирын 20 сыллаах чөмпүйүөнэ, Италияҕа Европа боруонса призера. Быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээҕи тутуллубут Дальнай Восток федеральнай округун омук тустууга чөмпүйүөнэ. Аҕыйах хонуктааҕыта Буочугурас төрөөбүтэ 115 сааһынан анаммыт түһүлгэ Өлүк көмүс призера.